Majority tongmani yagulo bo Tipra Mothani adongrokni yaphao village committee yapharwi rwjakya wngmani patimungno sejawi swrang salo Dosda RD block ni Anando Sagor tei Bandarima village committee doglamno khapre rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Borokni yago village committee samung humung yapharjakya sak kholopjakno tongnai o village committee hwnwi sakha Tipra Mothani adongrok. ADC haphango achukmani yagulo hasteni dal bidal village committee no yaphao chopnani naharmungo laharo ongkhorjak Tipra Motha. Phiyaba obono kha kuphur bai khe gosiwi naharnani nailiya haste haphang. Oboni bagwi ADC haphang bai tikhlaijak notification no norwi haino hai kwtal dagimungo tei kaisa notification tikhlaikha haste haphang. Aphuruni simino chengkha ADC haphang tei haste haphangni choba. Obono twiwi village committee seklaiwi hasteni dal bidal amchaio Tipra Motha tei BJP bodolni adongrokni bisingo nukjakha choprok laimung. Obo hai kheno Tipra Mothani chaitokmung bai khakrebwi rwjakha hasteni dal bidal amchaini village committee. Majority tongmani yagulo bo Tipra Mothani adongrokni yaphao village committee yapharwi rwjakya wngmani patimungno sejawi swrang salo haino hai Dosda RD block ni Anando Sagor tei Bandarima village committee ni doglamno khapre rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Borokni yago village committee samung humung yapharjakya sak kholopjakno tongnai o village committee hwnwi sakha Tipra Mothani adongrok. Lai thanma BJP IPFT sorkar, 24 tarik March, panchayat election bani miyad paiha. Brani miyad paiye, Tipra Motha government phaiye, ADC election chalokma chini odhikar tongo. Bo ADC election je panchayat chalokma chwngno kunu odhikar riya. Aroni jehetu chwng state government no chwng sirio ba rajya sarkar no ba chini deputy CM, panchayat minister Sir Jishnu Debbarma no chwng sirio. Aroni tini chwng jonogon thio kunu chini odhikar kwrwi gaon sabha tan mantwiye. Aroni tini o chwng bo chini Anando Bazar onchol Satak gaon panchayat no tini chio chwng tala wetma chwng tin salai tongo. Aroni jehetu government rok chwngno gaon panchayat tanma Tipra Motha ni wngya jotono power wetmani pandao chwng sayo. Aroni rajya sarkar jehetu norok kaham khe sidi chini odhikar chwng tongmani bagwi tini chwng andolon khe tongo, protekta gaon panchayat no chwng tala wetmani pandao. Aroni chwngno rega, regular khe chwng 50-50 chwng sanya, mangmi khe chini odhikar tongmani bagwi, rangni miyad pai thangmani bagwi, to chwng government tangha ADC election. Hwnkhe panchayat phano chwng dokhol wngnai. Aro bai bo rega no chwng fulfill khe tangmani pandao chini rajya sarkar no phano chwng sayo. Akhe chini BDO, SDM, akhe DM no chwng joto sirio. Aroni khakchangha, jehetu chwngno rajya sarkar chwngno power ri wngthu rega tangmani pandao, Tipra Motha, akhe chini gaon panchayat ni chairman, member rokno, akhe monitoring committee rokno daityo re tangmani pandao rajya sarkar no ang sirio. Aswkno khakchang. 23 tarik, 6 mas, Budbar, Kanchanpur sub division, Dosda sub zonal ni under o ADC village, bo ADC village khe Anando Sagar ADC village, bo ADC village ni under o chini Tipra Motha ni wngye kuno power maya, chwng kosto kheye, chwng sara ADC ni je chini kongbara, chwng kosto kheye chini ADC no chwng success kheye pai riye chwng twi bilai ha. Himba tini porjonto ADC village o chini kuno power kwrwi bo ye. Aro mo tini chwng bo Anando Sagar ADC village no chwng tala ma wailai ha. Maingkhe chini kabamung le maingkhe, state government no chwng kabamo le maingkhe chini ADC village o jesu chini ADC ni bisingo tongo abo chwngno power, full power khe chwngno marinai. Same abo dikheno bo Anando Sagar ADC village no chini Tipra Motha rokno power marinai, je kuno rega samung phongthok, je kuno dabi doba phongthok, maingkhe bo chini ADC village ni bisingo phatharni center ni dabi doba phano phaithok, hwnkhe nini state ni phano phaithok, arpho chini yak marung ye je ADC village o phaiman jora le chini yak marung ye chwngno tang renai bo pandao rajya sarkar no chwng tini o ma kabao, are moi bo chini je kabamung, daiphri daiphri khiye bono solution khe renai bo pandao, tini o bo koktma riyok chayo. Bureau Report, Chini Khorang.